Bueno, hola y bueno, yo soy Guadalupe, para los que no me conocen, espero que estén súper bien. Perdón por la remera que se me rompió, pero no. Hoy les voy a mostrar cómo ablandar un slime con una mezcla que hizo una chica y quiero ver si funciona. Y bien que tienen como el pelo un poco más claro. No sé si ustedes lo notan, pero es porque les voy a aclarar el pelo. Así que bueno. Los ingredientes son gel antibacterial o alcohol para manos o como se le diga en su país. Colonia, que bueno, yo tengo esta de violeta, pero es que me encanta el olor que tiene, entonces no le tengo tanta fe a la colonia, pero bueno. Y crema, yo voy a estar usando de la marca Hins, pero la chica dijo que funciona con todas las marcas. No sé. Bueno, verdad decía ruidos, es que está la televisión y mi papá está en un cuarto y bueno, está viendo una cosa. Bueno, este es mi slime, yo lo puse en este pote. Y bueno, yo lo tengo así. Ustedes, si no les dejan ensuciar su mesa o en donde lo estén haciendo, háganlo en un potecito. En este caso yo lo voy a hacer por ahí en la mesa y después lo voy a hacer en el pote para no manchar tanto. Y bueno, vamos a empezar usando el gel antibacterial o alcohol en gel. Bueno, si ustedes no tienen esto, pueden usar estas dos cosas. Pero si no tienen la crema, usen estas dos cosas. O lo que ustedes usen nomás, si no tienen la colonia. Tengo un pelo pegado ahí. Y bueno, vamos a echarle algunas gotitas. Yo, como ven, le estoy echando bastantes. Y se me estaba por caer, se me cayeron. No. Lo estoy desparramando porque si no se me cae. Bueno, listo, ya le eché bastante, como ven ahí. No sé si lo puedo ver. Y bueno, ahora le van a echar 3 gotitas de colonia. Listo. Y le van a echar de su crema o de lo que ustedes tengan, de cualquier marca, como dije antes, y le van a revolver. Uy, ¿cómo la tienen con los pelos de slime? Es normal esto que pasa, ¿eh? A mí antes de ver ese video me pasa siempre cuando le pongo crema o le pongo alguna otra cosa, me pasa siempre. Es como que estamos poniendo a prueba lo que hizo esa chica. Su combinación. Y veremos el re. Qué bueno, ¿eh? Me parece re bueno, re copado esto. Que esto se hablando así bien. Pepo. Sí. Bueno, como ven acá tienen otra forma de ablandar sus slimes. Y
Y sí, la verdad es que sí funciona. Yo pensé que no iba a funcionar. Le eché un poquito de nada más del ¿cómo se dice? Del coso, 3 gotitas nomás se echan, no es que hay que echar tanto porque de la colonia no eché tanto. Y la verdad es que sí, o sea, bueno, lo voy a volver a hacer un tecito. Tengo otro slime del mismo color y bueno, lo voy a ablandar también. Qué copado, yo te juro que pensé que no iba a funcionar y ahora se me va a caer la cámara. Tienen la misma consistencia. Por ahora tienen la misma que cuando estaba duro. Está como medio abierto. Bueno, voy a ponerle el gel. Ahora le vamos a echar, como les dije antes, 3 gotitas de perfumito y la crema. Y ahora se revuelve todo. Como les dije, es normal que pase esto. Qué lindo el slime, así como está. A mí siempre cuando le ponía crema